e le e aafia ai loa matou, a o lea matou te i i tatou soalaupule ma tatou fetuutuunai o mea e faigofie ona fai ma tatou fetoa o le a le mea e tasi ai ma faa tatou malilie faatasi ai. E pei o lena. Ae pei o lagona o le faanoanoa, o le afai foi e faamalulu atu i se upu na laavale i lea afiafi ona o le ona o le tiga i le tapenaga ma le naunautaiga ua oo i le taimi ae sa tatau ona tatou soalaupule ma tatou ui o alofaaga mo le po mo oe le uso. Leai se mea e mafai e toatasi e taufai ai au. E ala foi na fai faiga latou mai ia au to'oga latou mai te au faatanutanu. A e faataunuu lau fuafuaga fai o le taufautua atu lava e na leai sauaga ia. Au fiafia tele atu. Ua leai se tatou fono e faia i le aso. E alofa atu mo oe le uso e tusa ai foi i lou e le o faapea o fai atu ona o se nisi tulaga pe tatou te va ai le fogavaa o le tatou nuu. A o le naunautaiga ma le lagona, se tatou soa le pule, tatou fetuutuunai muniao i lagona ma le tofa ma le uta, o fea e taoto i ai lana tonu. O lena, leaga o lea e mau fai, eseese Tutuila ma Api. Leaga e ese foi le talitonuga gafua ai, ese foi le lagona lea ua faalogo atu o lea ua faapea mai. Ona faapea lea. Mea uma, na omai uma i te o fola uma nei. Fola uma, o fola foi mafuaaga ala ai ona ioe atu fai le Ae oso mai au tagi, mai tou oo foi ia ia ua taofia mea uma a la la la. Ia i mea na lea lea na. Ale, ale sao a Puiatafu. Le a la le mea ua poloka ai le tatou fono la e le faataunuu le fono, a o lea ua fai le faaiuga ia faalogo. E pei o tulaga na. O le mea sao lava, o le filifiliga na ou faia, sa fia fono. Leaga o lea na tapena uma lou aiga mo faamuamua. Maua tala i tapenaga a si ou aiga, aua le faamoemoe o lau fono mua aua le tatou nuu. Ia aua te poto, te iloa lau fono muamua lea o le a fai, fono na e omai uma i totonu ma faauma loa mea o lenei tausaga. O le agaga lena lea. Ia Tafu, a leai se tagata e fia fono, nonofo i tua latou ae matou omai matou e fai le tatou fono. Nofo tagata le fia fono, a fia fono mai. La le la la Aua te tilotilo i le isi le va ma le isi po o ai po o ai, ae omai i fono. O le a la le tulaga o le a i ai faalogo lea ua fai le faaiuga a le fono itiiti lea e le i e le i ae sa tatau le tatou fono i le aso ma faailo ai tulaga uma faapea aua e le i autasi le tatou nuu e tusa ai ma le faamoemoe o manumanuga ma ma naunautaiga. E le taofia e se isi. Ae tatou faatalitali. Mai le malupa e ave ai le igoa faalogo. E leai se mea, o la o ia e lua ave te fuafuaga. Mea sili ona taua faafetai. Ou alofa mai atu ia Tafu taumafaiga o nei. O lagona mo le po mo oe le uso. Ne e le i ai sou taeao lea faatoa ae a o le naunautaiga lava ina ia e tulai mai. Le agaga na Tui, ia e tulai mai ia toa lou loto le faiga o le tatou nuu ina ia faapena ona malu lalotao le tatou nuu. Taumafai e aua le toe aveese le tape le mea lea o le fai ituau ma le fai keli ma taupulepule na omai laia lea o lagona na e faanoanoa ai foi lele leaga ina ne i lea sa tatou i ai lea sa matou i ai lea taimi sa tau ona sau le feau tatou soa le pule ma tatou fetuutuunai o mea e mafai ona fai e le tatou nuu ia ae soia ia o lea ua see ua tatou e leai foi so matou loto e faia atu ia tafu matou te faamoemoe ia O lau tatalo, o lau tatalo e palota. Ia afai lava ua outou tu ma tali lena. Pau lava le lagona e mamae e ona o manumanuga ona o lea ua see le vaa o faalogo. Alo faalogo. Faalogo ina ne i toe vae manumanuga se taimi mulimuli ina ne i ia ona toe afaina ai lea. A o lea ua e fetalai o le susuga i le kofu, ia o le a tatou faapea ona fai. Talia lupe o maunu. O le a le aso ua atofaina e lau fetalaiga e tatou te e maopoopo e fai ai le tatou fono mua o le tatou nuu aua lau ia ma te lava foi le fono faaiu foi la le tatou tausaga aua o lea la alo atu i le pepe fou tatou talia foi le faamanatu i aso mafio mai ai le Alii i le lalolagi. Ia tatou faapena ona tatou toe fetuutuunai ae faafetai lava. Faafetai Tuiakafu. E e a foi ua alofa atu. Talofa e i lau fetalaiga, ia, le tofi o le tatou nuu. Pau lava lea o le agaga e toe faamanatu atu ia tatou o le faavae o le tatou nuu, e le faia e se toatolu, e le faia e se toafa faaiuga. Pau lava lea, a ua alofa atu. Talofa e ia te oe lou tulai mai, o lea faatoa e tulai mai, ia lea ua magugu lau galuega. Aua lea, ia tatou tatalo i le Atua, tatalo i le Alii, maua lou malosi, maua le soifua manuia. O lea ua faailoa mai, e afio atu Sa ou manatu i le po lea o le matou feiloaiga i se isi e fesoasoani ia. Sa ou faamoemoe ia au matagi. Ae tu ifo e tu malosi au matagi e tili au po na. Ia mea na sui e lou mau mau. A ua sao mai ma le tuala aiga tino. Mea e faamalulu atu tatou. Faamalo. Ia, Le iloa finagalo o le Atua faafilemu mo taimi nei. E ua fetalai ia Maligi, ia, fetalai foi ia ia, sa, ae ia sui pule au sui ia ia tulaga o i ai tatou nuu i le taimi lenei. Ia, o le a matou nofo tatalo i le talosaga mai le Atua matou te lagolago atu. Ae le faia se matou loto i le aso lenei. Auala, o le isi o faamoemoega i lau fono lea, o outou, lea na fai ai lau faaiuga. A ua ou vaai la i le mea lea ua toe tupu mai, lea ua toe toloa ai. Aua o lona uiga afai ou te faataunuu, na ou finauga foi i le mea o le a fai ma mea faapena. Ia o le ala lena lea ua se maga ai se taimi, taimi la mo tatou. Ia ae soia, lea ua fetalai ia toafitu. O lea e matau atu lava o lea e pei o lea e i ai le au faasalalau i tatou o tatou faalufilufiga Tuiatafu, a o lea ua fai vavale i lalo o lenei. Ua pei o le mea a le HRPP foi lea o lea ua fai i lalo o le ulu le tatou amio, ae o lea e tau sa tau Leaga soa e le tatou te pule a ulufale Valemauga loa la i le Maota e tusa ai o ma le uiga o le a fono loa le mea, o le agaga lena. Malie. Tusa o lea, lea foi, afai o faasalalau, ia la e vaai mai soa pulega o tatou mea lenei. Ia, faapena ai ona fai. Ui atu. Ia. Lea la le isi aso o tatou fono pe afai o lea ua e finagalo i ai. E toe logo atu lava. Ne i te i foi ua logo atu o taeao o le vaiaso lea ae te i ua le oo. Ia tou toe mai foi lea. Ae e logo atu lava. E le valupeina lau fetalaiga. Faamolemole o le vagaga. O le galuega lena a le vagaga e fai. Aua toe tuai ia faalogo uli. Ia, o le tele o vagaga o le i mo i lea itu e le atu ma o le taimi. Ia, ae sao oe o mea tau fai. O lau lua ma le teu faaaoga. Lau susuga i le tofi, ia, matou galuega faasalalau. Ia, aemaise ou finagalo, aua o lea ua matau atu o lea ua le taunuu ia le fono, lau fono muamua sa faafuafua e fai i le aso. Ia, faafetai lava mo le faafesili. Faamalulu atu, o le fono lava ia na logo mo nei o au, o au na logo. O au foi lea ou te suia, ona o itu nei. O lea ou te naunau o le a toe sui lau fuafuaga se i faamuamua le palota. Ona o lea e i ai le, o loo va le kogavaa i itu e lua o le matou nuu taimi. E pei o le agaga lena faamolemole. Se aemaise o finagalo, o fea lea e taoto i ai ia le tulaga sao o le mataupu lenei i le faateaina o se tasi o matai lea e sauni i le palota? Ia, aua o lea e tele lava ina feaveai solo e le matagi faamatalaga, ae ou te lagona o le sao atoatoa e aumai i lou fofoga. E faafetai mo le faafesili. O lou silafia o au ia o le pulenuu, e le faapea a ou pulenuu na ou pulea alii o le nuu. O au o le auauna a le nuu. Peitai ane, o va faataatia e lua lea e faapenei. Lea foi la ua taoto ai le faaiuga a le nuu e i ai, taofi uma loa itu e lua o pati lea omai, ae lafo i le filifiliga a le nuu ia le palota. O le agaga lena. O ai la lea na faia le faaiuga? O le nuu atoa po o se vaega o le nuu? Ia mo le silafia foi ona o le itu la, o la e malosi mai latou o latou o tapaau e nuu ma toafitu na i ai. Ia o lea foi sa i ai sui o le toafitu i le taimi lea, ia lea la e i ai faaiuga lea. A o le a sou finagalo o lea e faapea mai isi o lo outou nuu se matai e le i atoa i ai ia le finagalo o lo outou afioaga nei i le faaiuga na fai? I le a le faaiuga? Le faaiuga e faatulai ese ma le faiganuu ia faalogo. E leai se tulaga faapena o i ai, o la e manino, faalogo lava ia o le matai o le nuu. E leai la ni, o pei o faaiuga ia lea e tupu nei o le taumafaiga i se fofo faalaugatasia le nuu ia aua ne i pa le fogavaa i tagata o le nuu. A o ai tonu la na faia le faaiuga? O le nuu i le pulega a alii ma faipule po o se vaega? Ia pei o le itu lena o lea sa taoto mai le nuu. A o la la i ai e lena e tumau le latou faaiuga, o le faaiuga nei muamua o lena. Oi, oi Atafu. O lea la e tea ia faalogo pe leai. Ioe, o lea e i ai le faaiuga a le nuu na ave i ai. Ia ae alu a faalogo ia le tauvaga. Fesoasoani atu mataupu lea ma le agaga faaaloalo. Aua lea ua maua le fesili a lau fetalaiga Tipi, o ia Tagavaia. Ia e tusa ai foi ma le faamoemoe aua le aso ma le e le i ai se finagalo o le nuu e faapea e faatulai ese ia faalogo ma le faiganuu. Tusa o le tulaga lea na tupu lea ua mafua ai le ona va le fogavaa ona e ua faitau ese Tutuila ma Ape. O le aso lea o le fono a le nuu e le i maua se tasi. Na saunoa mai foi aiga e tusa ma le latou lagona, ae sa ou taumafai foi e ave tatala le avanoa o ai lava le Vaega Faaupufai, ma e le i i ai foi se faapea o le a fai nisi e o e taofi le taumafaiga po o le faalauiloa a le HRPP. Leai, o le loto lava o Seiuli ma Faamau na laua tulaia ai le taumafaiga a le HRPP, ae sa tapena mai le HRPP mo le latou faalauiloa i le afioaga. Ae peitai ane, ua fai lava e laua le tonu, e pei o lena lea e lagona ai le faanoanoa. Na saunoa ai le se tasi o tamalii o le nuu, le afioga ia Moagu Tagata, ua taotaomia lagona i le faasili aupule ma le pulepule tutu ua fai ai faaiuga i totonu o le nuu, ae le i afa e tasi le tofa ma le uta i lea tulaga. Pei o le ala foi lea na ala ai ona taumafai, ona ua see loa le vaa o faalogo, ua le tasi le lua taumafaiga sa taumafai ai ia faalogo aua le lea foi itu Vaega Faaupufai, aemaise le Malo ua tulai mai i le taimi nei, le faigamalo lea ua tulai mai i le taimi nei, tatou o e opogi ma lagolago. Mea muamua na to na fai le faalauiloa a le faamatala atu tulaga ia ina ia manino galulaga o lea e faafofoga le atunuu ia ala i la outou galuega ma lo outou fitaituga ua outou soli ua outou sopo mai ai ma tala mai aao e faalauiloa lea tulaga e faamalulu atu ai e i le tulaga sao lava le mea na amata mai lava i taumafaiga o le palota ua tuanai i le tuuga i luga o post foi ia o ata o tagata tauva na finagalo foi tapaau e talepe i lalo ma fai na fai foi le latou lea na fai ai foi. Oo i le isi faalauiloa na tapena i le Metotisi lea na tapena foi ai mo le sauniuniga foi a le Vaega Faaupufai i le faalauiloa i totonu o le afioaga nei. Ia, ae na taumafai foi i se isi itu, e pei o le ala i le maliu, na afua ai leaga o tapu na o le afioaga, e pei ona fetalai Si'a i le taimi ua sola. Ia, o tulaga na na ala ai ona le faataunuu. Peitai ane, o le fono na uma atu nei, e le i mau se taotoga pe faapea e lagotasi se itu i se mea ua malilie tasi i ai. Na taumafai mai foi aiga i le latou finagalo, pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, e faapena foi se lagona, na taumafai foi ia e faatino le faamoemoe aua foi le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, totonu o le afioaga. Faalauiloa, e leai se mea o le a malepe ai. O le a le mea o le a tupu ai? Na pau le mea lea na omai ia Vaega Faaupufai faailo latou lagona ma le latou naunautaiga ma le latou anavatau ina ia manino ulugalu i aai o finagalo o e o tagata palota i le latou aiatatau latou te filifili ai le mea e o i ai ma le mea e le o i ai. O lagona na naunau ai le taofi. Ua outou talia le finagalo o le tofi e toe tolopo la outou fono sa fuafua i le aso ona o le fia tausi o le filemu se i maea le palota. Ia ma le agaga faaaloalo, o lea faatoa maua nei i le taeao ua to'ai taunuu mai i le laoa po o le maota e alaalatai ai le susuga i le tofi, fetalaiga ia Tuiatafu. O lea faatoa matou maua ai lea tulaga, ia ae matou te le i maua. E uiga foi i le faapea e le i ai se fono, o lea e i ai le failautusi, o lea e i ai sa tatau ona logologo Puialii, lea foi e i ai vagaga aua le latou galuega fai, lea e afio mai Tapaau, o le afioaga nei e le i oo i ai le valaau, pe afai, ia ona o le galuega, afai foi o le tulaga lea na finagalo i ai le susuga i le tofi, ia matou te le i maua ma le agaga faaaloalo. O le a se tou silafia, o tu le tofi i le faiga o lona tiute pe leai? O le mea lena o lea Lea ua outou faafofoga i le fetalaiga a le a le tofi i le taeao lenei. O le manumanuga e popo manu i fale. A, ae e, ia te au foi le faaeteetega e, ina ne i ou faia se tala e manua ai le finagalo o le susuga o le tofi po o nisi tulaga. Lea o le matou talitonuga latou ia, o le mea lena na ala ai lea na tou faafofoga mai o sa'i le susuga o le tofi. Lea sa matou i i le po atoa le Aso Lulu, le tapenaga ma le faamoemoe aua le Aso Tofi i le faatinoina. A, a lea e vaai, sa fai le latou faafaletui. A, lea na fa, a mea na le feau mai ai e omai se, se aveai ia matou nei lea e, ua na ala na matou, matou te lagolagoina ma, ona sa ave le aveai i le mea o le fale na tuu e faatino ai, fale o le aiga lenei Saleafa i totonu o Malie. Lea na ala ai na, na mausali ma maopoopo ma tapena mea uma ia aua le faatinoga o le faamoemoe. Sa tatau ona sau se aveai, matou o atu soalaupule, o le a le mea e tasi i ai, ae peitai ane, ua sosofa lava le maota o le tamaitai Palemia a ua tuneva le po, o le isi lena mea o lea e lagona ai le faanoanoa ma ona o le a maua i le faalogo, tea sulua ae ulufale le maota o le o le susuga o le afioga i le tamaitai Palemia. E se taimi talafeagai lea mo lenei galuega faapea. A o taeao aega o lea e tele le taeao aega sa tatau na filitagaga ma loloma i ai, a o le aso atoa na pei o lagona na e lagona ai le faanoanoa ma le agaga faaaloalo. O ai foi le suafa atoa? O Maligiapu, Salilo, le Mafua Filipo. Faafetai. Le au Salilo, le au Salilo mai Faleaseela i Lefaga.